Dalhin mo na yan, dalhin. Ito na guys, oh, mga bata. Laro na. Yan oh. Yan oh. Oh. Dami oh. Anak, magkano tayo ng castle? Tiba-tiba. Tiba-tiba yung may-ari nito guys. Anak! Di, doon sila be sa ano, bula. Doon oh. Tayo na, hawakan ito. Sabi ya. Halika dito, dito. Dali, yan na, yan na. Yan na, halika. Dito, dito nga eh. Yan oh, yan sila guys oh. Yan, yan. Oh, dyan kayo. Pasok. Pasok mga bata. Ah, grabe. Malo na kagad. Dito lang ako guys oh. Ala. Oh, may naiwan. Guys, nakilala lang mo ba guys? Ayan na guys oh, nandito kami guys. Guys, Guys oh. Ayan kami guys oh. Dami guys oh, grabe. Tonto. Doon ka. Ayan na guys oh. Ano mga bata guys. Uy, wag mong iba to. Baka mapunta doon. guys, nadami na tayo dito guys. Guys, naglalaro pa kami guys. Makyat na guys oh. Makyat na yung makulit, di makakyat kayo. Natabunan na sa bula guys. Ayan na. Guys, magdataw kami ng bulan ko guys. Ayun anak ko. Ito, grabe oh. Ayan guys oh. Solve na solve guys oh. Solve na solve. Yan na sila guys. Ayan na yung pinaghirapan nila kahapon guys. Ayan guys oh. Grabe. Grabe si Jacob oh. Cho oh. Oh. Guys, Ayan na guys oh. Ah, grabe guys oh. Yata na sila guys oh. guys. Oh. Dito tayo guys sa ano guys. Guys, mawalan siya ko dito guys. Malaglag ginawa kita guys. Suotin natin to guys kay para ano ah. Suotin niya guys. Ayan guys oh. Kailangan nakayupo ka lang guys kay tama yung ulo mo guys oh. Kulit. Hello? Hello? Wala lalabas Dito siya sila guys. guys oh. Isa to. Oh. Ito guys oh. Grabe oh. Guys! Padulas na sila guys oh. Yan guys oh. Grabe. Oh, grabe. Talsik guys. Wala na yung ano mo. Yung ano ng cellphone mo. Dito tayo! Yan, nandito yun. Na. Yan na, dyan, dyan, dyan. Pasok. Ba. Jay! Grabe. Saan ka manok? May pakpak nakita. Okay guys oh. Dito guys. Nandito ako! Ikot tayo dito guys kay nawala yung Jacob ko ah. Ay! Be, nawala si Jacob ah. Ayun pala. Ay, tulo! Dito ako kay. Ayan sila guys oh. Guys oh. Bawal dito may natin.
Siya na oh. Ako mawala yun mamaya. Ito grabe. Ah. Oh. Grabe si Franz. Dito na ako kay. Hirap guys oh. Puro bula. Mahirapan ka guys oh. Guys oh. Bula guys oh. Hey guys. Hoy, Sabia! Ala, si Sabia, nandun na oh. Aray! Wag, masakit! Aray! Hoy, wag kayo masakit! Psst! Wag kayo magbato-bato!